Notre aventure commence il y a plus de 9000 ans, au cœur du croissant fertile, là où naissent les premières civilisations. Les hommes y découvrent l'agriculture, le stockage, la transformation. Et un jour, dans un simple récipient oublié, quelque chose se produit. Une réaction naturelle, imprévue, des sucres qui se transforment, des bulles, une chaleur, un goût nouveau. Le tout premier alcool, les anciens y voient un signe, un don mystérieux. On le boit pour honorer les esprits, accompagner les rites ou célébrer les saisons. En Égypte, on l'offre aux dieux. En Grèce, on le partage dans les banquets. À Rome, on le mélange à l'eau et au pouvoir. L'alcool devient culturel, religieux, symbolique. Les siècles passent, les techniques s'affinent. On invente la distillation. Et ce qui n'était qu'une boisson légère devient concentré, brûlant, puissant, eau de vie, vin fortifié, spiritueux, alcool industriel. Ce n'est plus un mystère, c'est un produit, un marché et pour certains, une habitude. Mais ce que les anciens ignoraient, c'est ce que nous savons aujourd'hui et ce que nous allons explorer. L'éthanol, c'est son nom scientifique. Une molécule toute simple, 2 atomes de carbone, 6 d'hydrogène, 1 d'oxygène. C'est au XIXe siècle que cette formule commence à prendre forme. Un chimiste allemand, Justus von Liebig, en pose les bases. Né en 1803, il révolutionne la chimie organique et démontre que cette substance, longtemps mystérieuse, n'est rien d'autre qu'un assemblage précis de carbone, d'hydrogène et d'oxygène. Il ouvre ainsi la voie à une compréhension structurée de la matière. Mais ses effets sont tout sauf simples, car l'éthanol est un perturbateur du système nerveux central. Il agit directement sur les récepteurs GABA, les freins naturels du cerveau. Avec l'alcool, ces freins sont activés à fond. Le cerveau ralentit, le tonus diminue, les inhibitions tombent. Dans le même temps, l'alcool inhibe le glutamate, le principal excitateur cérébral. Résultat, un double ralentissement. Le monde semble plus lent et l'on se sent un instant détendu. Mais ce n'est qu'une illusion chimique. Avec le temps, le cerveau s'adapte, il compense, il rééquilibre. Et quand l'alcool disparaît, le déséquilibre reste. C'est la gueule de bois, l'anxiété rebond, la perte de concentration, l'agitation nocturne et parfois l'addiction. Car l'alcool active aussi le circuit de la dopamine, le système de récompense. Pas aussi fort que la cocaïne, mais plus insidieux. Lentement, il s'imprime dans nos rituels. Il devient social, culturel, émotionnel. Et plus on le répète, plus le cerveau l'anticipe et finit par en avoir besoin. Mais les effets de l'alcool ne se limitent que pas au cerveau. Ils touchent tout le corps. Le foie, d'abord, qui transforme l'éthanol en acétaldéhyde, une molécule hautement toxique, mutagène, cancérigène et pourtant présente après chaque verre. Le pancréas, le cœur, les intestins, tous sont affectés. L'alcool perturbe les hormones, affaiblit le système immunitaire, altère le microbiote intestinal et favorise les inflammations chroniques. Chez les femmes, les effets sont encore plus marqués. Moins d'enzymes pour le métaboliser, plus de vulnérabilité aux lésions cérébrales et au cancer du sein, même à faible dose. Et pourtant, l'alcool reste banalisé, parce qu'il est lent, parce qu'il est culturel, parce qu'il est rentable. Mais la science est claire. Aucune dose n'est bonne pour la santé. Les bienfaits du vin rouge, surestimés, la détente temporaire, le plaisir chimique. Mais ce n'est pas une condamnation, car le cerveau est plastique, le foie se régénère, le sommeil revient, la mémoire s'éclaire et l'identité se reconstruit. Changer sa relation à l'alcool, ce n'est pas renoncer, c'est reprendre le contrôle sur son corps, son esprit et sa lucidité. Merci d'avoir voyagé avec moi à travers le temps et à travers les synapses. Si ce récit vous a éclairé, abonnez-vous à la chaîne, laissez un commentaire et partagez cette vidéo. À bientôt, à la recherche des clés du savoir.